Mandi, guys. Mandi. Mandi, guys. Mandi. Mandi lo liak, guys. Ni. Lakuak aia Batang Sungai Limau. Lakuak aia Batang Sungai Limau. Di batang air Sungai Limau. Kita jalan-jalan dulu. Kok licin banget, guys. Ko. Teh. Hah? Ko. Nah, hati-hati, guys. Licin, guys. Panjang na kolam ko, Yek? Hah? Panjang na kolam ko? Kolam? Kolam ko apo ko? Di ma lo kolam? Ko batang aia ko. Aia ko? Sungai. Yo, kolam. Simo ko rumah tu. Oh. Lah bara tahun lah Firdaus nak pulang? Cubo ka kolam tadi. Lah sano 32 tahun. La ilaha illallah. 32 tahun ya? Di ma rantau tangga? Di Malaya. Oh, Malaya. Malaya tu Malaysia, ya? Malaysia, yo. Di ma tingga Malaysia? Di Gombak, Padang Balang. Apa nama? Gombak Padang Balang. Padang Balang, ya. Urang awak matah sinan. Urang awak matah, ya. Ah, kaba yo ado kampuang Singgiang sinan namo yo. Nah, urang Singgiang sado banyak. Singgiang. Iyo, nak kampuang, kampuang Singgiang, cek. Iyo. Ah, kau betul ya kawan tu. Iyo. Betul tu mah betul ya, Bang. Iyo. Jauah pi mandi ko di anu, di Baringin pi mandi ka di Batang Sungai Limau. Kalau sinan lo. Kecek urang apo, di Batang Sungai Limau ko ubek je urang, kalau damam-damam tangguang, Pak. Namo e Batang Sungai Limau. Limau, eh? Ah, nan limau tu nan ubek. Iyo, iyo, iyo. Limau tu kan ubek nak. Banyak di urang mah. Kok ado kanai-kanai ambuih, eh? Ah, kanai-kanai ambuih, kanai sewai. Iyo. Bangek-ngek dingin lah, ada badan. Iyo. Ah, silahkan mandi ka Sungai Limau. Batang aia Sungai Limau. Aia Sungai Limau. Iyo. Alhamdulillah, tapi, yo, ulu awak macik. Ulu, eh? Yo, awak nomor satu mandi ni, eh. Oh, lah tu, iyo. Ah. Berarti jampek ka aia ni tu? Jampek, yo. Kalau dulu gua, ambo kalau ngindu-ngindu paniang je, badan bakuah, sakik pulo mo, Iyo. Badamam, kalau sewai namo istilah, eh. Iyo. Ado doh. Ah, almarhumah Ni Eh namo e, den Pagam. Iyo. Ado doh bacaliak itu terus. Ah. Ni. Kato. Ambo, Zaik. Ah, Zaik. Ado ni badan lah kurang sanang tadi, Bang. Tolong mandian saketek. Ah. Iyo mandian tu, ah. Nah, iyo. Di anu ambo tu. Di panek-paneknyo kalau dalam batang aia tu. Iyo, iyo. Lah gambuang paruik minum aia tu. Ha. Ah, disuruah yo. Luleh. Luleh je. Ah, luleh je. Alah ni, alun. Sahinggo manggigil mode ko, ha. Iyo, manggaleter je. Manggaleter je, iyo. Ampek mandiannyo. Iyolah. La ilaha illallah, subhanallah. Itulah. Tapi alhamdulillah barakaik lo, umi tu iyo. Mangobek awak kan. Barakaik doa basamo namonyo. Ah, doa basamo. Iyo. Ah, panjang, batang aia namo ko. Batang aia. Kolam ko doh. Ko sabuik lah kolam. Tapi lauak banyak lah ko. Oh, lauak je itu leh. Itu ndak buliah deh, diambiak kini dah. Buliah, bilo ambiaknyo? Ah, ka bulan Muluik. Muluik. Ka Muluik, ka Muluik, ndak Muluik dah. Oh, ka Muluik. 3 hari ka Muluik, ka 4 hari ka Muluik? Saminggu lah. Saminggu ka Muluik. Ha. Tu lai dapek lauak wak di surau tu kah tu? Di surau ma lah dapek lauak, di batang aia dapek lauaknyo. Ndak, maksudnyo samba awak lai dapek di surau Muluik tu tu. Ah, itu bae dipasan ye, ndak? Kalau ni, ko ni lauak aia ko lah, aia dek. Ah, itu bisa. Iyo. Kalau ditanyo, kalau ditanyo, manga talua isi ni ko yo. Talua. Talua jo. Talua isinyo. Talua jo jariang, eh. Ah, talua jo jariang. Iyo. Ah. Jariang ni musim lah. Ah, ni lah mulai musim ni. Iyo. Ah, mandi lah lo. Mandi lah. Ah, mandi lah. Ah, lah. Ah, mandi lah. Mandi lah. Yo, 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 yo. Yo, sinan diam itu. Lakuak a namo itu? Hah? Lakuak a namo itu? Banyak abu, Bang. Cubo sayang, ya. Iyo, urang ka buru nyo, bidai. Yo. Lah. Nah, terus, kama Madok mandi ko? Kalau biaso mudiak. Tapi cubolah lo, lama nan sanang, lama nan lasuah. Oh, lasuah, ya? Ya. Ah, ilah, ilia baa kapalo mandi ko? Ndak ilia doh. Mudiak. Ilia. Mudiak. Mudiak kapalo ndak ilia doh. La ilaha illallah. Ah, yo, yo, mode tu. Ndak pe aka ko, tabaa aia ti nantu ira den deh. Ilia kapalo. Ah, sudah. Sudah ko mudiak kapalo. Iyo, iyo. Ah, mudiak kapalo sudah ko mandi, ndak ilia doh. Ah, ka ilia tu salah dia. Salah tu. Buai, masuaklah kasiak masuak iduangnyo. Ha. Salah, salah, mandi di tangan di bawah. Iyo. Aia Tang Siliman ko aia ubek. Ha, yo, mudiak kapalo sudah ko di mandi, mandi mudiak kapalo ko ndak digalak ni awak. Ko ndak digalak ni awak urang. Ilia kapalo mandi. Itu basonsang kan namo itu? Iyo. Lai baco doa mandi tadi tu? Hah? Doa mandi lai baco tadi? Hah? Doa mandi lai baco tadi? Lai. Lai. Kalau nak mambaco baconyo, berdaus baco tadi mah. Iyo, iyo. Iyolah. Ah, sudah ko awak makan lontong di lapau Juaidi. Di Beko, ya? Yo, di Tungaon, sampiang rumah sekolah SMP. SMP Tungaon. Yo. Ha, tu mudiak batu kadang-kadang tu, ha. Ha. Ko di Palak Karambia namonyo, ko banyak karambia siko. Cuaca cantik, pemandangan cantik, alhamdulillah hari ini. Ha, siko jambatan, siko Masjid Jamiak, Masjid Jamiak tu di ateh tu. Ha. Ikan banyak sini, guys. Ikan banyak. Benar, si Ujun surang. Eh. Iyo. Haknyo tu ndak ado malagang bawa kawan sini. Pakai sepatu dulu, guys. Kedua lagi. Pakai sepatu dulu. Beko santa lewat sarapan leh. Sepatu dulu. Nah, tu. Dalam palak apa ya? Hah? Dalam palak. Dalam palak. Ya, boleh mana kau? Ya. Kama ko sarapan lontong alai, tapek jo Edi. Edi, Edi, Edi. Ah, yo. Sana aku doa. Yo, Edi, Edi. Litak padusi ah. Lah batanyo lo kaba berarti. Litak bana. Litak bana. Mancuci Honda iyo lo. Mandi iyo lo, mancuci baju iyo lo. Sado e ka diawai dek awak. Sado e ka diawai, paniang balo deh. Nah, pulang wak lai, guys. Pulang lai. Sarapan wak lu. Sarapan lontong lu. Batungaun, batungaun. siap mandi. Lah gagah, lah pakai badak, lah pakai minyak wangi. Ha. Pulang lah leh, sarapan lu. Ko pai ka Balai Sinjang bako. Ko lah buah kano ko. Gading Pirak, Simpang Jamiak. Ko nan ka Kampuang Dadok ai ko, ka Lawi lu siko. Ko nan ka Tungaun ai ko. Sinjang siko lalu ko. Tu ndak ado baubah je dah. Mandi baubah malah doh tu, eh. Baubah kan operasi. Agak tadi nyo, agak patang nyo, ndak ado ubah dah. Ah, kalau kilek eh, beda, mandi beda indak mandi. Anu eh, bau ne. Bau ne, ciek. Pokok patang lain nyo bau ne, gasan ne. Patang lain lo, dituka baju, tuka. Yo. Pakaian dalam, eh, beda bau ne. Yo. Patang gasan ne bau ne, kini lah no bau ne ko. Mako iduang urang jo, Wak. Iyo. Indak. Apo paralu den minyak silonyong, Wak, hei. Minyak silonyong. Minyak silonyong tu. Silonyong ko. Oh. Iyo, ayo, eh. Tu ado tawa latuik, tawa lanai tu. Tapacah kantuik dari kana. Lah dulu lagi. Iyo. Lah dulu, lah dulu batawa tu. Oh, lah batawaan barang ko. Oh. Limau ku, limau puik, tatak di ateh paran. Ya. Kok namuah kau manuruik. Ah, apo tu? Apo sambuangnyo tu? Limau ku, limau puik, tatak di ateh dulang. Kok namuah kau manuruik, den bae maluluang tagang. Ayo ya. Pulang lagi, guys. Pulang lagi. Siap mandi, langsung pulang. Oh, Masjid Jamek, Masjid Jamek. Batu Ngaun. Masjid Jamek, guys. Ini batang air Sungai Limau, guys. Orang mandi bawah tu. Sakali tu lo ka taroyong. Yo. Betul lah, talok. Malah ka talok. Tanago awak dulu jo tanago awak ini beda. Lai parit ne mah, kok taroyong bisa mah. Bisa. Nan ka taroyong tu kan ndak mandai kan. Lagi bacilemak peak jo luluak. Tagak manaki, guys. Tagak manaki. Pulang di aia. Ambo nak itu nan ndak tahu ngobrol, ambo. Ambo urusan ambo di urang tu pernah malihat. Oke, dah sampai jalan besar. Belok kiri ka Tungaun. Ya. Dah, oke guys, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.